Bonjour, salam alaikum. Donc on va faire la correction du National 2012, option sciences maths. Il est formé de deux parties indépendantes. Donc la première partie c'est la réactivité des ions éthanoates. Deuxième partie c'est la réaction entre les ions éthanoates et l'acide méthanoïque. Tout là. Donc première partie, deuxième partie. Donc l'exercice رخليت لكم باش تشوفوه. هنا لي دوني ديما 25 degrés Celsius. لي كوب اللي عندي عطيني الكا ا 1 موان اللوغ ديال كا ا هي البي كا عطيني الكا او عطيني لا ماس مولار. Donc question 1, étude de la réaction des ions éthanoates avec l'eau. Donc on a pris une masse de 410 mg pour obtenir une solution S1 non saturée, c'est-à-dire tout le cristaux est dissous dans la solution. عندي الفوليوم نسيطرو هنا 500 مل de concentration C1. On mesure le pH, on a obtenu 8,4. Écrire l'équation de la réaction. Aucune indication بلا la réaction est totale, donc ندير deux flèches سهمين. Donc méthanoate ولا l'éthanoate صوديوم. لاحظوا معايا انا éthanoate عندي موان والبلوس هو ال Na plus l'eau. La réaction سهلة. Question 2, en utilisant le tableau d'avancement, d'abord on dit tableau d'avancement, exprimer le taux d'avancement final, c'est taux 1, en fonction de KE, C1 et pH, puis calculer taux 1. Donc le taux d'avancement est X final sur X max, X final d'après le tableau, on a ce tableau, d'abord le tableau, en utilisant le tableau, on a d'abord le tableau, ce tableau, on a la réaction, exprimer le taux, donc on a X final, je dois mettre H au moins, X final sur X max, il y a la valeur initiale de la base conjuguée de l'acide éthanoïque, l'eau en excès. H au moins, il y a KE à H rho plus, C1, dire au calcul. Donc, on a la masse C1, C1, il y a la masse molaire élevée, il y a 10, moins 2. On dit au calcul, on a 2,5, 10, moins 4. C'est taux 1. Exprimer la constante K associée à l'équation de cette réaction. En fonction de C1 taux, l'équation de tau de Zef. Donc, le K, il y a la concentration des produits divisé par la concentration des réactifs. L'eau, تنعطيه واحد لحقاش en excès. La concentration ديال كل واحد فيهم هي à l'état final ولا à l'état d'équilibre لحقاش هنا K c'est une constante d'équilibre. X équilibre sur V sur V, CV moins X équilibre sur V. و X final sur V هي C fois طو الأخرى C1 moins طو. نخرجوا العلاقة كلشي عارفها C طو carré 1 moins طو 10 à la puissance moins 10. On prend un volume de la solution S1 et on ajoute une quantité d'eau distillée pour obtenir une solution S2 de concentration C2. Qu'est-ce qu'on a fait ici? On a fait la dilution. La dilution, elle va diminuer ou bien augmenter taux? La dilution augmente taux. Ou la augmentate taux. Car pourquoi cela va Z? Non, K c'est une constante, ne dépend pas de taux. Taux, il dépend de la concentration, il dépend de la température. On a la variation de taux à partir de la concentration. Donc la concentration n'influe pas sur K. Par contre, si on a changé taux, même la température qui a changé taux, dit que le critère va changer K. Donc on a 4 constantes, ولكن taux غادي تكبر لأن dilution. L'effet de la dilution sur taux, il augmente. K égale à C taux carré sur 1 moins taux. Donc, نطلع هذا اللي غتغير هو C, la concentration اللي تغيرات C2, ندير C2, عوض C2. C'est une équation de deuxième ordre, نديرو la solution, غنسيبو deux solutions, غناخدو positif. 7 الأولى كانت صغيرة، دونك طو هنا كبرات، الأولى كانت صغيرة 1,5 10 moins 4, دونك راه ولات كبيرة. معقلتش على الأولى ولكن كانت صغار من هادي. دونك l'effet ou taux augmente avec la dilution. Deuxième la partie 2, étude la réaction des ions éthanoates avec l'acide méthanoïque. Donc la réaction est dit, on a un volume V1 de la solution à cause d'éthanoate de sodium, de concentration C, un volume V2 de solution à cause d'acide méthanoïque, de même concentration C. Alors on a C fois V1, on a C fois V2. Exprimer la conductivité. La conductivité dit sur la forme AX plus B. A ou la valeur X plus B. A positif, donc la conductivité rate Z, elle augmente. C'est une fonction croissante. Et la quand A négatif, elle décroît.
Donc, on mesure la conductivité, on trouve sigma équivalente. Le sigma équivalente, il a un sigma équivalente, on a x équivalente. Donc, on a sigma équivalente, c'est-à-dire on a x équivalente. Dans la conductivité, on a deux erreurs اللي نديرو. شنو هما؟ الخطأ الثاني هو ليجينيتي. دونك حديو مع ليجينيتي هنا لحقاش تبقى لا كونسونطراسيون تنصيبوها بالمول بار متر كيف ضروري نضرب واحد 10 الخطأ الاول هو ما ننساوش لي زينيتي. شوفوا معايا ليكواسيون هنا، ليكواسيون فيها غير موان. فين هما لي زيون بوزيتيف كاينين كالكو بار دون لا سوليسيون. لا سوليسيون فيها ايثانول د الصوديوم، دونك كاينين لي ان ا بلس. صافي، دونك فيريفيي كو لا فالور دو كا دو لا رياكسيون ايكال 10. شنو هي كا؟ هي نضرب لي برودوي، البرودوي دي برودوي سور لو برودوي دي رياكتيف، ونخرجوا ليكس ايكيفالونت من هنا. ليكس ايكيفالونت كاينه هنا فيهم كاملين. On va faire le calcul. Donc le K هي concentration. هذه هي x فينال على v، x فينال على v، سي في moins x فينال على v، سي في moins x فينال على v. ديك الفوليوم مع الفوليوم غادي يمشي غتوقع. دابا شنو هي x فينال؟ x فينال غنزبدوها من لا كونديكتيفيتي. عندنا لا x فينال هي x ايكيفالونت في ليطاب فينال، هي ليطا ديكيفالونس هنا. دونك عندي سيغما ايكيفالونس غنخرجوها من اكس ايكيفالونت لا اكس فينال. غنخرجو هنا عندنا سيغما نخرجو الاكس، هاد الاكس اللي خرجنا غنعوضو هنا. اون فا فيغ ان كالكول غتعطينا 10.15 هي 10 اللي قالوا لنا مونطريو. اون ديدوير لا فالور دو كا ا 2. كا ا 2 ديال هاد الكوبل، حنا عندنا كا كامله وعندنا كا ا 2، نقدروا نصيبوا ان رولاسيون بيناتهم اي كا ا 1. دونك عندي ليكواسيون هي هادي، غادي نخرج كا كامله، غنضربو الفوق في اش 3 او بلس ونقسمو على اش 3 او بلس. ملي غنضربو الفوق في اش 3 او بلس هاد الكوبل هادي هي الكا ا 2 سماوها ديال اش سي او موان، او بيان الكوبل ديال لاسيد ميثانويك، والاخرى هي كا ا 1. دونك حنا بغينا الكا ا 2 غنطلع هادي الفوق وغتعطينا كا ا 2 ايكال كا فوا كا ا 1 10 على بويسونس موان 5. دونك 1,6 10 موان 4. كالكول البي اش ميلونج. عندي البي اش عندي دو رولاسيون نقدر نزبدو منهم بي اش. اما نكتب البي اش ايكال البي كا ا 1 اللوغ ديال لا باز 1 سور لاسيد 1، او بيان نكتب البي اش ايكال بي كا ا 2 اللوغ بلس اللوغ ديال لا باز 2 سور لاسيد 2. جوج غادي يوصلوني لنفس الريزلتا مادام كاع لي دوني عندي. اللوغ ديال هادي هي سي في 1 موان اكس فينال سور في، والاخرى غتكون مقلوبه وتكون فيها ان سين موان، دونك 5,7. Puis, قال لي calculer, on déduit les deux espèces prédominants. Donc, تنقارنوا البي اش مع البي كا ا. البي اش كبيره على البي كا ا 1 وكبيره على البي كا ا 2. دونك 5,7 كبيره على البي كا ا. دونك البريدومينونس ديال من الا كانت البي اش كبيره راه ديال لي باز. دونك لي باز بجوج بريدومين لي زاسيد. Deuxième partie, étude de la pile cuivre aluminium. عندي كويفر الومنيوم عاطينا ليكواسيون. لا ماس مولير ديال الالومنيوم كونستونت فاراداي توكلوا على، شوفوا معايا لا كونستونت 10 موان 20. غير تبان لكم 10 موان 20 فهموا بلي هادي راه مقلوبه. سيت ان رياكسيون اللي غتكون في لو سونس 2 ماشي في لو سونس 1، لحقاش كا تعطيني انديكاسيون. دونك عندنا دو سوليسيون هنا، عندنا لي كونسونطراسيون لي فوليوم دوني سي 0. On branche entre les deux pôles de la pile un conducteur ohmique D, un ampèremètre et un interrupteur K. La concentration de CO2 plus diminue, la casse réactif. La courbe de la figure 2 représente la variation de la concentration CO2 plus des ions en fonction du temps. Deux existants dans la première demi-pile en fonction du temps. En utilisant le critère d'évolution spontanée, c'est le critère. Le critère, il y a تنقارنو كي ار مع كا. سي كي ار انفيريور ا كا ليفوليسيون غتكون في لو سونس 1، سي كي ار سوبيريور ليفوليسيون غتكون في لو سونس انفيرس. نكالكيليو. دونك عندي لو سونس 1 عطاو ليا هما، ولو سونس 2. لو سونس 1 هي الفورماسيون تاع الالومنيوم، لو سونس 2 هي الفورماسيون تاع الكويفر. كا هي 10 موان 20. نكالكيليو الكي ار. كي ار قلنا لي سوليد ما تنكتبوهمش. لا كونسونطراسيون دي برودوي 3 la concentration des réactifs هنا à la puissance 2. C0 قد C0 غتبقى C0 على 1، دونك هي تقريبا 0,05. 0,05 est supérieur à 10 moins 20، دونك
la réaction évolue dans le sens 2, le sens indirect, c'est le sens 2. C'est-à-dire que l'aluminium qui va réagir avec Cu2+, et c'est pas l'inverse. Donc on va dire donner la représentation conventionnelle, ديما في la droite نديرو le plus, ou في la gauche نديرو le moins. لحقاش Cu, donc le plus عندي اللي تعطيني لي زيليكترون هما le moins غتكون l'aluminium غتعطيني Al3 plus 3 électrons. C'est une oxydation تتكون في l'anode, oxydation anodique. وهنا une réduction cathodique. Donc le plus à droite, le moins à gauche. Exprimer la concentration Cu2+ à un instant T. نقدر نكتب دومي ايكواسيون جدا منها كيما نقدر نكتب ليكواسيون كامله. دونك دومي ايكواسيون لا كونسونطراسيون ديال Cu2+, لا فارياسيون ديال لا كونسونطراسيون هادي il diminue الا درت هادي ناقص هادي غتبقى موان اكس لا كونتيتي دو ماتيير دي زيليكترون سور 2. دونك نقدر نكتب العلاقه مباشره Cu2+ هي C0 V moins X sur V, C0 moins X sur V, avec X des électrons, on a N des électrons, il y a N des électrons, هذه moins هذه la variation, il y a 2X, hein. N des électrons, il y a 2X, donc on a X, il y a N des électrons sur 2, il y a. Donc C0 moins E delta T sur 2FV, delta T il y a T moins T0, T0 égale à 0, غتبقى هنا غير T. Donc C0, donc sous la forme ديال B plus A fois T. B هي C0 و A هو moins I sur 2FV. On déduit la valeur de l'intensité. عندنا ال A, le coefficient directeur هو ال A qui passe dans le circuit. À T égale, عطاوني la valeur C2+ égale à 0, نخرجها من تما. دونك غادي نعطي لهادي 0 ونخرج سي 0 شحال تساوي في تي فينال كيما نقدروا نخرجوها من الكوفيسيون ديريكتور. دونك اي ايكال الكالكول هي تقريبا 0,2 امبير. La pile est entièrement usée à une date TC, déterminée en fonction TC, F, I, M, la variation de delta M. كلمة هنا usé ماشي بالضرورة لان دي رياكتيف غادي يتم، يقدروا يبقاو بجوج وتكون ايزي. امتى تقدر تكون ايزي؟ لورسك كيو ار ايكال كا، ملي تتوصل كيو ار ايكال كا الاي تتكون زيرو. دونك نقدر نكتب هنا ثاني ان ديال الالومنيوم دلتا ان ديال الالومنيوم لا فارياسيون هي موان اكس، لا فارياسيون تاع الالكترون هي 3 اكس. نكتب مباشرة دلتا ان ديال الالومنيوم موان لحقاش كاين موان هنا ايكال ان ديال لي زيليكترون سير 3 ان دي زيليكترون، ونخرج الاكس هنا وهنا ونصيب ان دلتا ام ديال الالومنيوم هي موان اكس فوا ام، وهاد الاكس هي ان تاع لي زيليكترون سير 3 افيك لو سين موان. لي رياكتيف ديما تيكون فيهم موان. دلتا ام ايكال ونديرو لا ماس عندنا كلشي اللي دوني عندنا دلتا تي. لا ماس تاع الالومنيوم هي موان 44,3 ميليغرام négatif, déterminé en fonction de Tc et M la variation de M la masse de l'aluminium. هاهي la masse de l'aluminium الدوني الأولى هي هادي، ومن بعد نوصلو هنا والسلام عليكم.